My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Timirire mpingo amene tingakwanitse. Mwachita zazikulu pa moyo wanga, mwachita zazikulu pa moyo wanga, ndidzakutamanda ni Mulungu wanga, ndidzakutamanda ni Mulungu ngambuye mwachita
Atate mwaenera ulemu mwaenera matamando mulungu oyera mulungu okulupirika amene kumwamba ndi dziko lapansi kwadzala ndi ulemerero wanu. Baba inuyo mulungu amene simuodzera, mulungu wa mphamvu zonse, mulungu wa mkulukulu, mulungu amene mulodabwitsa, mulungu amene you are the strong tower where the righteous run unto and they are saved. We thank you, Almighty God, popeza ndinu mulungu amene ife ana anu tilipothawirapo pathu. Ambuye mulandire ulemu ndi matamando popeza nthawi zonse mulungu simatisiya tokha, ndipo tili nacho chimwemwe, tili nako kukulimbika mtima pozindikira kuti mawu anu amatiwuza kuti ifeyo ndife ana anu. Pachifukwa ichi chifukwa tili nawo ulamuliro, tili nazo mphamvu Yehova zakukhala ndi kudya nanu pa gome limodzi. Ambuye mulandire ulemu, mulandire matamando popeza ndinu mulungu oyera, mulungu okhulupirika amene mawu anu amatiwuza kuti ndinu mulungu odabwitsa ndipo ndinu mulungu oyera, ndipo chilichonse chobwera kwa inu chimayenera kukhala choyera. Ndifuyeke Yehova tikukhulupirira kuti tikatula nkhawa zathu tikavomereza machimo athu mulungu mumatikhululukira, chifukwa ndinu mulungu oyera komanso ndi mawu anu amene amanena kuti ndinu mulungu okhululuka. Zikomo Yehova chifukwa cha mawu anu amene amanenanso kuti kama kutamandani mulungu iniyo mumatsika ndi kukhala pakati pathu. Ambuye mulandire ulemu chifukwa chakuti mukupezeka pamaso pakati pathu, ndipo mukapezeka pakati pathu nyengo zathu sizikhala chimodzimodzi. Yehova chilichonse chimene ife chikutilemetsa Yehova iniyo matitula, popeza mawu anu amanena kuti tidze nazo zothedwa zonse kwa inu ndipo inu mudzatipumulitsa. Zikomo kwambiri Yehova chifukwa mukupezeka kwa nkhawa zathu mwanyamula, mukupezeka kwathu Yehova chotikhumudwitsa chilichonse iniyo mutipeputsira. Mulandire ulemu ndi matamando Yehova chifukwa cha mpingo wathu Yehova amene mukhala mukupitiriza Yehova kutivumbulutsira zosiyanasiyana, mukatikudzabe Yehova moyo wa uzimu, kuti pamene tikubwera ku chechi kuno tisangobwera mwachizolowezi koma tikakhale tikusintha kuchoka pa ulemerero pa levo ina kufikanso pena. Mulungu mutsogolere wina aliyense amene muli mu mpingo muno nthawi ino, tikudziwa aliyense wabwera ndi zolemedwa zake. Yehova tipumulitseni pamene tikumva mawu anu Yehova, konzaninso mitima yathu Ambuye kuti makamaka tilandire chokhacho chimene iniyo mulungu mwatumiza pakati pathu. Mulandire ulemu ndi matamando Yehova mu dzina la Yesu Khristu. Atate ndinu oyera tikutamandani, munalenga kumwambako ndi dziko la Tate ndinu oyera, Baba ndinu oyera, oyera oyera, Tate ndinu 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 ochiza, Tate ndinu wa moyo, Tate ndinu wa moyo. Hallelujah. Tieni titsekule mabhayibhulo athu Luka 2 kuyambira ndime ya 49 mpaka na ya 52. Luka 2 ndime ya 49 mpaka na ya 52. Ndimati nene ichi mukaona ngati kuti phunziro la lero tayambira mmalere, ndi chifukwa choti phunziro la lero ndi phunziro namba 17. Ndiye inu munamisa phunziro 1 mpaka na
16. Ndiye mwina mawa mpaka pachinayi muzibwera kuma morning devotion kuti 20 kuti 18, 19, 20 ndi 21 muzaphunzire nawo. Luka 2 verse ya 49 mpaka na ya 52. Ndipo iye anati kwa iwo, kuli bwanji kuti munali kundifuna ine? Simukudziwa kodi kuti ndiyenera ine ndikhale muzake za Atate anga? Ndipo sanadziwitsa mawu amene iye analankhula nawo. Ndipo anatsika nawo pamodzi nadza ku Nazareti, nawamvera iwo. Ndipo amake anasunga zinthu izi zonse mu mtima mwake. Ndipo Yesu anakulabe mu nzeru, mu msinkhu, mu chisomo cha Mulungu ndi cha wanthu. Mu Bible ya chizungu ya King James, Yesu akuwafunsa amayi ake nazi chimwene ake ndazilongo ake akuti, why were you looking for me? Don't you know that I must go about my Father's business? Ndiye mawu my Father's business, ndiye mawu amene muchichewa amasulidwa kuti, kodi simudziwa kodi kuti ndiyenera ine ndikhale muzake za Watate wanga? Zake za Watate wanga, ndiyenera kukhala pa business ya Atate anga. Lelo ndufuna tikhazikike pa maganizo oti moyo wa Chikhristu ndi business. Moyo wa Chikhristu ndi business. Ndiye tiyambe kuona kuti koda business amarani. Ndiye tiphunzire momwe tiziyendetsera moyo wathu wa Chikhristu, chifukwa ndi business ya Mulungu. Ine mmawa uno ndadzuka 3:15 ndikusita trousi, ndikusita shati, ndikusita taye, ndikuyimanga tayeyo. Kenaka ndikupita kukavika nsalu m'madzi bafa, ndikupukuta nsapato. Pamene mati 3:30 ndiulowa mbafa kusamba. Pamene mati 4:15 ndiutuluka pa geti. Ndafika kuchita phaki galimoto panja apo 22:05. Pamene atsogoleri awo amafika, galimoto yomwe lilimo ikuyima, ine ndikutulukanso mgalimoto ndikuzayima pa masteps udikira kuti andithandize kukwera chifukwa cha vuto langa lamwene. Ndiye anati, atsogoleri, kufulumirako. Ndiye nawuza kuti hayi, ndi momwe ndinaphunzirira, ndinali msilikali. Akati perete iyamba 9 koloko, sufika pa ground ya perete 9 koloko, umafika 8:45. Kuti perete ikamayamba, iweyo ukhale uli pamenepo. Machitiranji ichi chifukwa ndi madziwa Chikhristu ndi business. Masabata 3 onsewa ndakhala ndiubwera mmamawa. Lero ndiubwera ndapeza mnyamata wina wakwera njinga yakabaza.
wakabazayo wayamba ntchito past 4. Mnyamata amene wakwera pambuyopo wakwera kudzanja la uku wanyamula tray ya ku bakery, ndiye kuti ukaoda bread kapena maskono. Mukazafika pa depot ya Lilongwe 4 o'clock ya mamawa, mumapeza zimayi ena amachokera ku 22 atanyamula chitini chodzaza ndi tiyi. 4 o'clock wa mmawa tiyi wampika nthawi ya kumphika tiyi ndi kusesa chitini cha tiyi kuchokera ku 22 kukafika nacho ku depot. Ndiye munthu wa business amene yoyo. Yesu akuti kodama mwene asisi mumandifunafuna bwa, simukudziwa kuti ine ndine wa business ya Atate wanga? Simukudziwa? Ndiye akuti azibale ake sanamvetsetse chomwe amatani amanena. Azibale ake a Yesu sanamkhulupirire Yesu pa nthawi yonse yomwe anali moyo, koma kuti amayi ake anawasunga mawu amenewa mu mtima mwawo. Amayi ake anawasunga mawu amenewa. Ndi chifukwa chake pa banja lomwe Yesu anabadwiramo, munthu amene anapezeka ali pamusi pa mtanda wa Calvary anali amayi ake wokha basi. Baibulo sililiuza kuti chomwe chinachitika ni Yosefe njani, koma azibale ake kunalibe. Yakobo Yesu atauka kumanda anachita kupita kukamuonekera Yakobo. Amwene lero limukhulupirira kuti ine ndine mpulumutsi, ndi pamene Yakobo anakhulupirira Yesu atauka kumanda. M'bale wakenso wina Jude nayenso anakhulupirira Yesu, Yuda atauka kumanda. Pamapeto pake azibale akawiri Yakobo ndi Yuda analemba mabuku amene timawerenga, koma anakhulupirira kumbuyo chifukwa samazindikira kuti Yesu anabwerera business ya Atate wake. Ine mmawa uno ndinakhala pang'ono kuganiza kuti azitsogoleri awa amandinamiza, chifukwa amandiuza kuti service ya Sasamba imadzaza. Pamene imayamba service ine ngumanena kuti lero ndiona bodza la zitsogolera pa Msonkhamanja, chifukwa service ya Sasamba sidzaza. Koma mwadzaza, koma mwabwera mochedwa, because you don't know kuti Chikhristu ndi business ya Mulungu. Mwabwera mochedwa. Ine nakula panyengo yomwe tikamaphunzira kalasi timauzidwa kuti ukafika kuchalichi atanena chikhulupiriro sunapemphere. Chifukwa anthu amene amadziwa kuti chalichi Chikhristu ndi business amafika mofulumira, amadzuka mmamawa. Akuluakulu tisamanamizane, tisamanyengererane, tumvana. Chifukwa aneba anu aja achisilamu amadzuka tsiku lililonse 4 o'clock amakhala ali ku mzikiti every day. Amakhala ku fozi konkuno, amakhala ku apwetekere konkuno. Ndiye tisamanamizana. Ayuthi ndimawuza ine
ndiuchokera ku Blantyre tsiku lina 9 koloko ya usiku. M'bale wanga amene amandithandiza uyendetsa galimoto amakhala kwa Mtsiriza. Ndiye nthawi zina ndimamuuza kuti amwene mukagona ku nyumba mupita mawa. Koma tsiku limenelo ananena kuti chifukwa ndi m'busa wa Church of Christ ya kwa Mtsiriza. Anati ayi achimwene kuli ntchito ya kutchalichi mawa. Ndiye nati chabwino tiyeni ndikakusiyeni ndikayenda ndekha. Titangodutsa kuseli kwa ujeni City Mall takhota kuja pa Petroda kulowa mu 47 9 koloko ya usiku. Tinapeza gulu la chinyamata ndatsikana achisilamu akuyenda pasa kuweluka ku mzikiti ku skulu. Ndinafunsa ino anthu awupita kuti akuti akupita kwathu kwa Mtsirizako ndikumene kuli ma hostel yawo amayenda pasi inde 9 koloko ya usiku uno inde. Ine nauza achimwene tikasowa ifa Khristu chowiringula. Ndiye ananifunsa bwa ndikuti anakakhala kuti ndi ana CCP 9 koloko ya usiku sangayende kuchokera pa Petroda kuseli kwa City Mall kupita kwa Mtsiriza. Ana CCP amafuna kuti muwachitire haya minibus chifukwa choti awupita ku kwaya festival kumbuka CCP. Pomwe papa kufuna minibus. Akuluakulu nguuzeni chikhristu chaphada. Chikhristu chomwe iweyo siwokonzekera kulipira ndi thukuta lako si chikhristu ayi. Muchite haya minibus kupita ku joint meeting palilonge CCP apa. The God's business. We are in business. And this is serious business. Mumadziwa ino kuti Dzonzi CCP inakhazikitsidwa ngati outstation ya Mvera mission poyamba. Anthu amachokera ku Dzonzi kupita kumvera pansi kukalandira mgonero. Inuyo tere kumawa kuchikonzero simubwera. Sunday mgonero wa mamawa wa 8 koloko simubwera inuyo. Pamene agogo ano amachoka ku Dzonzi pansi kupita kumvera kunyamuka pachisanu kuti loweruka kapange chikonzero Sunday akalandire mgonero Monday zibwerako. Vuto ndi ife akhristu alero amene tinapezeka mu mpingo chifukwa choti ndagogo athu anayamba kupemphera muno. Ululu wachikunja sitiudziwa. Chomwe chinawawa agogo athu kuti aleke chikunja sichitidziwa. Ndi chifukwa chake lero anthu amene amakhala mamembala a mpingo akulowa ufumu ndi kuleka chikhristu mu dzina loti afuna apange mwambo wa chifumu wa chikhalidwe. Agogo ako anathawa chikhalidwe chimene chocho. Anaopa chiyani? Amathawa chiyani? Lero ukubwererako. Ululu wachikunja ife sitikudziwa. Koma ntakuwuzani chimodzi. Kutsogoloko kuli jehena kwa yense amene sakhazikitsa ubale ndi ubwezi ndi Yesu Khristu. Kulululu wa jehena. Ndi zomwe agogo athu anathawa. Lelo tikusewera phada ndi chikhristu. Ndiye akupitiriza akuti Yesuyo anakula mthupi, anakula mzeru, anakula
Mzimu anakulanso pachikhalidwe ndi anthu. Amakula madera onse a moyo wake. Wa business ndi munthu amene nthawi zonse amakhala ndi tchero loti kodi business yanga ikula mwa mtundu wanji, ikula m'madera anji. Lelo tili ndi akhristu amene sitikusamala konse za miyoyo yathu yathupi. Ayi basi ifeyo ayi ndi za uzimu basi uzimu. Mulungu amafuna uzimu, zathupizi zilibe ntchito. Ndiye chifukwa choti Mulungu anakudalitsa ngandalama pang'ono, tsiku lililonse ukutenga ana ako kupita ku KFC. Munationa ti ana tomwe timapezeka ku KFC, timadundu tokhatoka, kamwana kang'onong'ono mimba ili ukuku. Abale nalongo nthawi yomanena kuti kunenepa ndiye kukhala ndi moyo wabwino inapita. Hayi ine napita ku skulu ndisamavutike, ndisamafinyike, ndiye kumangovidya vinyama, kumangovya dzina dzowocha zosawochesetsa zili magazi chuku madya dzimagauna ana Mulungu chani. Komatu Dr. Mary Shaw manena kuti kati pali ndiwo yomwe ili ndi ma nutrients abwino ndiye ndikazota. Mmamdziwa kazota? Ena kwanu mmati soso. Kati ufuna kudya bwino, kuti udya bwino, chakudya ndiwo yomwe ili ndi zakudya zothandiza thupi lako, ndiye uzidya chisoso chothira ujeni sinjiro. Achimwene muzipangako ma exercise, muzithamanga thupili. Ayi ne kumtundu kwathu tinangobadwa chonje. Ayi tiye tisamalire mathupi athu, komanso tiye tisamalire nzeru zathu, mitu yathu, maganizidwe athu. Tinapanga mwayi, tinapita ku skulu, timadziwa kuwerenga. Mkhristu amene amadziwa kuwerenga koma sawerenga, ine ndimaona ngati kuti ndi uchimo ndithu. Iweyo ndithu Mulungu anakupatsa mwayi wodziwa kuwerenga koma suwerenga. Number 1 suwerenga mawu ake. Number 2 suwerenga mabuku. Anthu anabisa nzeru zawo m'mabuku, koma ife kuwerenga sitidziwa. Ine naonera pokwera ndege, upita ku South Africa ndikulowa mndege pa airport pakamuzu, kukhala pa mpando, azungu onse mndege muja amatulutsa mabuku kuyamba kuwerenga. Anthu akuda akakhala kuti akhala awiri wodziwana acheza 2 hours yonse mpaka ku South Africa. Akakhala kuti akhala ndi anthu osawadziwa ndiye amakhala kungoyang'ana ku denga la ndege. Ndiye denga la ndege apa ndi patali limakhala lili apa, kumangoyang'ana ndiye kaukuona chiyani mango 2 hours. Anthu anabisa nzeru m'mabuku. Ndiwe mwana wa Mulungu uzikhala ndi chidziwitso. Anzako ku skulu, anzako ku ofesi akayamba ma argument wofuna kutsitsa chikhulupiriro chako cha mwa Yesu, iweyo uzikhala kuti nzeru linazo zowatsutsa iwo aja. Ine pokhapo ndi makana abwere filosofi anene zake zoti ku Mulungu kulibe, Mulungu. Ine mmadziwa komwe yankha kwake.
ndipophwekanso ndikuophweka achimwene muti mulungu kulibe muli nacho chitsimikizo mumadziwa zonse pa dziko lapansi ayi bwanji simunambe mwaganiza kuti pa zinthu zomwe simudziwa chimodzi mwa icho njoti simumdziwa mulunguyo ndathana naye ana mulungu tikhale anthu amene masiku ano timati ma lifelong learners ukhale mwana wa skulu nthawi zonse tili limodzi mumfunse mnyamatayo kuti abambo ako akukamba zomawerenga iwowo pa msinkhuja amawerenga amwene library yanga yakunyumba over 4,000 books dzanali ndi makamba ndi mzake wa iyeyo ali ku America amandiuza kuti akumanizana ndi bungwe lina lake lomwe limatumiza mabuku ku Africa ndiye ndamuuza kuti unitumizire akuti koma container yobwera ku Malawi kulibe yomwe ndapeza ndi ya ku Tanzania ndikuti amwene apite mabuku ku Tanzania tizapeza njira yokawatengera kumene koko sunga makhale mwana wa mulungu pa dziko lapansi la information ya mbiri pa internet iweyo ngukhala mbuli ayi ndiye kuti business sukuyidziwa komanso kuti Yesuyu amakula moyo wake wauzimu moyo wake wauzimu akuluakulu chaka chili ndi masiku 365 ndiye iweyo ndikumabwera ku chalichi tsiku limodzi lokha masiku 52 okha pa chaka ndikumanena kuti ukusamalira moyo wako wauzimu andi ukufunsani naponso tsiku limodzi lotachulutsa chifukwa inuyo mwabwera pano 5 koloko tinkotelo nonse mwabwera 5 koloko ikamakwana 8 muyamba kuona kuti ine ndiukakamula muzifuna kumapita chifukwa kubwera kwanu ku Sasamba sikuti chizungu simdziwa koma mwathawa English service mufuna muthane nazo za mulunguzi kuti muzikapanga zanu za dziko ndikunamizirani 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 ndiye munthu wiki ya thunthu iweyo nthawi yomupanga za mulungu 3 hours zokha are you in business are you in business komanso kuti iwowo ayi ndithu Yesuyo anthu ungakhala kukula anthu amadziwa kuti aya pamudzi pano tili mwana even maneba mwana wa neba kakhala kuti kulibe amangoyitana Yesu tabwera tapita pa grocery Yesu amatenga ndalama kuthamanga kukagula chinthu kubweretsa change usapereka he was in favor with God and in favor with man amadziwa kukhala ndi anthu amadziwa kukhala pakati pa anthu ndi chifukwa chake tsiku lina ananyamuka kuwauza anyamata anzake madola tiyeni kuchikwati Yesu anapita kuchikwati ndiliti munapita kuchikwati Yesu anapita kuchikwati ineyo ndikukhulupirira Yesu anakakhala moyo lero oli ku Malawi kuno dzulo anakapita ku Bingu Stadium ukaona timu ya Malawi ungakhale ya lose amakhala ndi anthu akhristu tikulephera kufikira anthu ena amene sakhulupirira chifukwa sitidziwa kukhala bwino ndi anthu kati pali anthu amene akudandaulidwa m'midzimu ndife
sitidziwa kukhala ndi anthu. Komanso inu tikabwerera ku Genesis 2 verse ya 15. Genesis 2 verse ya 15 ikuti, ndipo Mulungu anamtenga munthuyo namuyika mu munda wa Edeni kuti azigwiramo ntchito ndi kusamalira mundawo. Now verse 15 ya Genesis 2 ikuchitika chapter 3 ya Genesis isanachitike. Adamu ndi Hava anagwa mu uchimo mu chapter 3. Munditsata? Koma mu chapter 2 Mulungu akumtenga Adamu akumuyika munda ndi kunena kuti iweyo uzigwira ntchito muno, uzisamalira mundawo. Ntchito simatemberero mmoyo mwa munthu. Ntchito ndi udindo umene Mulungu anapereka kwa munthu. God created us and placed us in the Garden of Eden as workers and managers of the environment. Ndiye kati iwe ndiwe mlesi, ndikumakhala mlesi mu dzina lonena kuti ndi chibalo chifukwa chochimwa. Chibalo cha chimo uzagwirabe m'bale wanga, uzagwira ku Jehena kumene kukakhale kulira ndi kukukuta mano. Ndiye musandiuze kuti ayi ine ndine nkhalamba, ndili ngati iweyo ndili nzigwero. Ndizoona uli nazo zigwero ngati zangazi, nzoona. Koma nguuzeni, tsiku lomuzikalowa pa khomo la Jehena ukapeza ma dentist azikagawa mano kwa onse amene anagulira mano, chifukwa uyenera kukakhala ndi mano ku Jehena uzikakukuta bwino. Tikunena kuti Mulungu anatidalitsa ndi miyendo ndi manja ndi thupi ndi nzeru kuti pamene tili ku dziko lapansi pano tizigwira ntchito. Tigwiritse ntchito maganizo athu kuti kodi titani kuti tikhale moyo wabwino wopindula. Tiyende tikupite kumalo a ntchitoko, komanso titenge manja athu tigwire ntchito ndi manja athu. Ndiye njira yokhayo yomwe Yesu azadalitse miyoyo yathu, yomwe Yesu azatukulire miyoyo yathu. Ndi chifukwa chake Baibulo limanena kuti amene sagwira ntchito asadye. Wosagwira ntchito asadye. Vuto lomwe tili nalo lero mdziko lathu ndi anthu amene tikudya koma sitikugwira ntchito. We are consumers, we are not producers. Ndiye mukamangodya ntchito kumalira maliro kuti boma likulephera kukudyetsani inu katatu pa tsiku, muli chikhalire manja wopinda, muzalira mpaka kalekale. Lonena kuti kodi inu mupanga chiyani mmoyo mwanu kuti mupeze chakudyacho? Mukuchitanji?
amene amabwera kuma devotion ni mauza za mnyamata wina kwathu kumvunguti wa youth ananipeza ku nyumba. Abambo, ine degree yakupole zaka zitatu, ntchito sindikuyipeza, mundithandiza bwanji? Ndiye ine nati, nesa kuti uli ndi degree yakuti ndiwe mnyamata uli ndi mphamvu kabaza ukhoza upanga. Anandiyang'ana chete, namuza kuti ayi, iweyo kaganiza mawa uzandiyange. Mawa akanabwera kuti ndipanga, namuza tenga njingayi ndikupatsa miyezi 6. Chomwe ndufuna ine loweruka lililonse zindipatsa 6,000. Ndalama inayo ndibe nayo ntchito sinzakufunsa. Koma ikamatha 6 months njinga yanga undibwezere. Uzakhala utagula yako kati yapo utayamba business ina chifukwa choti yakabaza ikuwawa. Itatha miyezi 2 anabwera, abambo ndabwera zabweza njinga. Ndikuti bwa waisiya, akuti ayi ndagula yanga njinga. Ndagula yanga njinga. Ine ziko anapitiriza kabasa. Panopa anapeza ntchito, analembedwa ntchito. Ndiye iyeyo analemba mnyamata wina kuti azimpangira kabaza. Sanaleke kabaza. Panopa ananitumizira invitation kuchinkhoso kwake. Abambo mubwere kuchinkhoso kwanga chifukwa pano ndi pa ntchito ndifuna tsono nkwatire. Ndufuna ndikuuze na nyamata muli muno, wosanyoza ntchito zina chifukwa muganiza kuti inuyo you are superior. Ineyo ndikukhulupirira ndi mtima wanga wose nyamata mmene yoyo, by coming to a man of God and saying ndithandizeni, and a man of God says ndi degree yako yambopanga kabaza, iyeyo ndikumvera pamene Mulungu anamuyankha kumpatsa ntchito. Chifukwa Mulungu anaona kati ali wokhulupirika ndi kabaza akhoza kukhala wokhulupirika ndi ntchito yolembedwa. Wosanyoza zinthu zina zomwe zimaoneka zochepa m'maso. Muiona chalichi? Muliona chalichi? Chalichi zipupazi dengali zikuima chonche chifukwa choti pali foundation. Koma foundation iyo simukuiona, inakwiriridwa ili mdoti. Foundation ya moyo wanu ili mzinthu zomwe zimaoneka ngati doti, ngati nyasi. Ino ndikamabwera apa ndikakhota apa utsika kumanjaku kuli zinyalala zonyasa. Munimvetsa? Zonyasa nyasi. Koma munthu utatupeze sefa, ndikutenga khasu ndi shovolo, ndikupita pamene pajapo, ndikuyamba kukumba pamene paja, ndikusefa, ndikutenga manyowa amene wowo, ndikuumitsa, ndikuyika m'mathumba, ndikuyika mbali mwa msewu, nkulembapo manyowa for sale, upanga ndalama. Ndipo suta 1 week anthu amene amapanga zinyalala pamene paja akukuvomera kuti upitirize kusefa. Akuuza kuti zinyalala zathu tiyamba usefa ifeyo kapena utilipire. Mufuna kutukuka moyo mwanu, musachite nyansi ndi fumbi. Mukukamva kamwana akaka kuti panjabu? Mukukamva? Nditati ndituluke pano ndikukakapeza kuti amayi akatopa kukatonthoza akayika pasi kakuseweretsa matope. Ndiye ineyo ndikunena kuti iwe chibwana ndakhoza chichewa. Mwana sapanga chibwana ayi. Mwana ndi mwana, nchifukwa kamasera ndi doti ndiye timamchotsapo kukamsambitsa.
adwala nalo. Koma ineyo ndikaopa kutenga khasu ndikupita nkuyamba kulima nkunena kuti ndidoti linipangitsa chifuwa ndigona ndi njala pa Malawi. Ndoda ngati ine ndikayamba kusewera ndi doti ndiufuna ndipeze phindu. Munamba mwaziganizira ino Mulungu sanalenge njerwa. Mukundimva? Mulungu sanalenge njerwa. Zinatengera munthu wina kukhala nkufatsa. Kodi ndikhoza umanga nyumba yolimba mwa mtundu wanji? Kodi ntatenga dotire ndikulisakaniza ndi madzi lisapange chiphalaphala kwenikweni ndikulika pa chikombole ndiumitsa nditenge moto kuwocha. Sinipanga chinthu cholimba chimene chikumangira nyumba. Mukunditsata? Ukayembekeza kuti umanga nyumba ya njerwa ndiye nkuyamba 21 days of dry fasting and prayer ndikumapemphera. Ambuye ndifuna munipatse njerwa zowocha. 21 days dry fasting. Yankho lomwe Mulungu azakuyankhe nilonena kuti pepani kumwamba kuno kulibe njerwa zowocha. Njerwa zowocha zili ku dziko lapansi komweko tinabisa mdoti madzi ndi moto. Mukundimva? Pali mapemphero ena Mulungu sayankhayi chifukwa Mulungu amati awawawa ine nawapatsa nzeru zonse koma sakuzigwiritsa ntchito. Ambuye ndangoyamba kumene ntchito ndufuna mipando. Ayi, mipando tinabisa mitengo ku dziko lapansi komweko. Analipo olalikira wina Evangelist D.L. Moody. Amalalikira bwino kwambiri. Tsiku lina Satana aziti iwe D.L. Moody umalalikira mwamphamvu chifukwa choti umakonzekera kwambiri. Ndiye sabata imeneyo sanakonzekere. Sunday anafika pagome nguzanena kuti Holy Spirit, I depend on you. This is the time you should speak to the people. And the Holy Spirit spoke. And the Holy Spirit said, D.L. Moody, you are lazy. Ngutera pomwepo. Achimwene motsokozedwa ndi Mzimu Woyera timakonzekera ulaliki. Apapa ndili pa page 2 koma ulaliki wanga ni ma page 6 mutakalipo mu church. Timakonzekera ulaliki motsokozedwa ndi Mzimu Woyera. Ndi chifukwa chake Mulungu anatipatsa Mzimu Woyera. Ku 1 Korinto 12 Mulungu anatipatsa Mzimu Woyera. Koma potigawira mphatso za Mzimu Woyera anatigawira mosiyana-siyana. Anatigawira motani? Mosiyana-siyana. Ndi chifukwa chake yawa ungakhale ndabusa akhala pang'ono maliza PhD koma mtima wawo utafuna kuvinako obrigado anaitana yawo kuti azatsogolere obrigado. Awowo sanabwere wokha anatenga tsikana yawo kubwera nawo yapa. Anyamata ngukhala pa madramu inuyo nguyimirira ngugwira pa mutu chali chingukoma because timapanga tonse kugwiritsa mphatso zathu zosiyana-siyana. Pa business ya Mulungu supanga zinthu wekhayi.
umachita pamodzi ndi anzako. Ndiye akuluakulu amene tinasankha kuti atitsogolere mu mpingo akamayitana kuti kuli misonkhano ya kutchalichi umayenera kubwera wosanyoze aya ine zama choir festivals ndilibe nazo ntchito. Ulibe nazo ntchito kodi nesa ndiwe nthambi? Kodi akwayawo akayimba okha kopanda wowaonerera, kopanda wowasupa? Kodi lutsatana abale anga? Ndiye business ya Mulungu imeneyo. Ndifuna ndimalize chifukwa anyamata achizungu ndiye ndi achabe amasunga nthawi, akaona kuti nthawi yoyamba English service yakwana achichewa sautuluka amabwerera ku nyumba. Akuluakulu, Mulungu anatilenga ife ndi mphamvu yoti tikhoza kusintha miyoyo yathu. Miyoyo yathu ndikhala yabwino kuposa momwe lilimu. Tsiku lina Mulungu anamuuza Abrahamu akuti Abraham atakali Abraham timene, Abraham choka kwanu kuno, choka pakati pa anthu a mtundu wako, choka ku nyumba ya tate wako, nupita ku dziko lomwe ndikakuonetse. Dziko limenelo ndiye kumene ndikakudalitsire. Anthu ambiri tili malo amodzimodzi chifukwa sitikufuna uchokako. Tinakhazikika pa chikhalidwe china chake, sitikufuna kuchisintha, timachita mantha kunyamuka. Ine ndimagomera anyamata akumangoji, anyamata akumangoji achisilamu. Ine ndakumana ndi anthu akumangoji achisilamu kumalo amene sumayembekezera. Nthawi nake tinali ku Cape Town, kumalo wochedwa Cape Point. Cape Point ndi malo wotsirizira a Africa kumwera kwa Africa. Ngumanena kuti na apapa zoti undikumana ndi munthu wa ku Malawi ayi. Ndinali limodzi ndi mzanga amene anazakhalanso IG Jose. Tinali awiri tinapita ku msonkhano. Tafika pa magulitsidwa ziboliboli. Ndiye ine ndiziti I say ziboliboli zizine okhala za ku Malawi. Wayankha mnyamata nzoona nza ku Malawi. Bwanji iwe? Ine bwa ala kwathu ku Malindi ndimabwera kuno zagulitsa ziboliboli. Sachita mantha ndi mtunda. Nthawi ina ndapita ku Botswana akuti tikutengerani ku police station ya kumidzi kwambiri. Takafika kucha timakakumana ndi anthu akumidzi mafumu kuti tikaphunzire kuti anthu akumidzi ku Botswana amagwira ntchito bwanji ndi apolisi. Takhala basi tapanga msonkhano watha. Munthu amene anali chairman wa gulu limenelo anali mzimayi, ndiye aziti Selemani, these people are from your home. Selemani wabwera Selemani uli bwanji? Ndili bwanji. Ukutani kuno? Ndine driver. Iwe kuchoka ku Malawi kufika ku midzi ya kuno kuzakhala driver uliye achimwene. Woti kumudzi matumiza ndalama. Koma inuyo mwakhazikika. Pamene mwakhazikikapo muli pa umphawi, simufuna muchokepo muone kwina kumene mungaka. Tsiku lina ndinabwera pa tukutuku mtauni. Ndiye pobwerera kwathu kwa Chinsapo ndapeza tukutuku wina panali pa chisanu. Nyamatayo anavala mkanjo ndi uje. Ndalowa wayamba ndikuti I say tandiuza iwe momwe avaliramu ndadziwa ndiwe wachiyawo ndiwe msilamu. Akuti nchifukwa chani inuyo
mumakhoza business akhristu sitikhoza. Ndiye anandiuza kuti abambo ifeyo timaphunzitsidwa kuyambira tili ang'ono kuti tizikhala wozidalira. Chifukwa ukakhala wozidalira munthu sakusuntha pa chikhulupiriro chanu. Kawerengeni wopempha wose amakapempha kwa mwenye achisilamu mtauni pachisanu paliponse. Wopempha amene aja sasilamu ndi akhristu. Ndiye nchifukwa chake anthu pang'onong'ono mwasiya chikhristu chifukwa choti ndinu amphawi. Mphawi sangalowe mu nyumba ya chifumu. Mphawi akayandikira nyumba ya chifumu amangoyima pa geti. Ndiye mphawiyo kuti pa geti pazikamgawira amayenera kupita atavala nsanza asanasambe. Chifukwa ukasamba akakuuza kuti kodi inu mutani apa mulibe manyazi kupemphako. Ndiye mphawi sasamba, wopempha sasamba amavala nsanza. Ndiye akakonvala nsanza asanasamba amachita manyazi. Ndiye kenaka amayamba kumakhala ngati kuti iyeyo ndi wozerezeka kuti asamachite manyazi. Very soon amasanduka wozerezeka. Umphawi ndi oyipa. Umphawi ndi nyansi. Umphawi si madalitso. Koma Mulungu anatidalitsa ife ndi kuthekera kuti tikhoza kugonjetsa umphawi wathu. Mnyamata watukutukuyo anandiuza kuti ine skulu nalekera standard 7 kwathu kubalaka. Pofika mulilongwe muno ndinayamba business yogulitsa mtedza wokazinga uja woyika mchere womayesera teaspoon. Ndiye inali business yanga yoyamba. Kenaka abwera ma Obama ndinasintha uchoka ku mtedza kulowera ku Obama. Kenaka ndapanga kandalama pang'ono ndinagula njinga yakabaza. Ndinayamba ku njinga yakapalasa yakabaza. Ndapalasa panopa tukutukuyu ndi wanga ndinagula ndekha. Ndimakhala ku 23 nyumba yomwe ndikukhala ndinamanga ndekha. Kumudzi kwathu kubalaka makolo anga pano ndinamangira nyumba. Koma business yake ndinayambira yogulitsa mtedza wokazinga wothira mchere woyesera teaspoon. Ndiye iweyo ndiwe mwana wa Mulungu ukungokhala kumangolira umphawi. Sukuthera umphawi. Dzuka mwana wa Mulungu yamba kuyenda. Amene akubwera kuma devotion akudziwa chifukwa ndinayinena nkhani ndiumaliza ya nyimbo anayimba anyamata aku Chansa College. Munyimbopo mnyamatayo akuti nalimba foni kunyumba kwa makolo chakudya chanthera, sopo anthera, mtumizire nkoni ndalama. Ndiye kholo likuti pepa mwanawe. Nafenso patakali pano kuno chogwira tilibe. Woti ndi gaga yemwe tikumangomva nzathu fungo la gaga. Mwanawe kumbukira wa mwamba. Pemphera kwa Mulungu amasamalira mbalame ndi mileme. Koma usakhale pasi ziyenda. Usakhale pasi ziyenda. Upunthwa ukugwadzuka ziyenda. Inde patakali pano ukuyenda pa chikweza koma ziyenda. Chifukwa pa mapeto pake ufika kotsirizira kwa mtunda. Pa mapeto pake kuli mtsetse. Uzayamba kuyenda ulendo wa mtsetse. Chabwino china chilichonse chimabwera ndi ululu. Ana Mulungu musamaope ululu.
musamaope ululu. Makhomo 12 a New Jerusalem anapangidwa ndi mwala wotchedwa pearl. Amene munachita study geography, pa dziko lapansi palibe mgodi wa mwala wotchedwa pearl. Koma mwala wotchedwa pearl ndi wodula kwambiri kuposa mwala wa diamond. Funso, mwalawu umapezeka bwa? Mwalawu umapezeka pamene ma starfish, nsomba zina zake zimaoneka ngati nyenyezi zakusi kwa nyanja ya mchere. Nsomba imene ija imavulala kuvulazidwa ndi mchenga. Ikavulala pa chilonda pakamatuluka mafinya, mafinya aja kugwera mu mchenga ndi kusakanizana ndi mchenga ndi madzi a mchere, amapanga mwala umenewo wotchedwa pearl. Ndiye ma sea divers amapita kusi kwa nyanja kumakatola ma pearls yo. The 12 gates of heaven zinapangidwa ndi miyala imeneyi. Chifukwa chani? Akhristu ambiri timati Yesu anakabwera. Yesu sabwera msanga. Chifukwa miyala yomangira mageti 12 a New Yerusalemu, miyala yake sinakwane. Akhristu pa dziko lapansi sanavutike kokwanira kuti achite manufacture ma pearls okwanira kumangira mazenera akumwamba. The saints on earth have not suffered enough to produce pearls enough to construct the gates of the New Jerusalem. Wosachita mantha ndi ululu ayi. Ululu makhalapo lero mawa kulibe. Amene mufuna kumva kupitiriza kwake mubwere ku English service. Chifukwa ku English service ndiye kuti mwina ndidutsa ndime zina zomwe sinadutsemo apa. Mwamva? Musapite. Mubwere ku English service. Ambuye odzodalitsa dalitse mawu ake awa. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.